Jaz sem Gašper Panter, moja številka je 25, pri kadetih sem vratar. Sem Petja Murnik, imam številko 5 in igram na branilskem položaju. Sem Anže Podlikar, nosim številko 23, na ledu pa igram napadalca. Moje ime je Domen Lukan, imam številko 9 in igram na mesto branilca. Sem Ahmed Jakupovič, nosim številko 22 in sem napadalec. Sem Grega Pogačar, nosim številko 11 in sem branilec. Sem Filip Fartek, nosim številko 4 in sem branilec. Sem Jaka Šega, nosim številko 12 in sem branilec. Sem Miha Karmel, nosim številko 8 in sem napadalec. Živijo, sem Žiga Dežman in nosim številko 21 in sem napadalec. Sem Aljaž Lukan in nosim številko 16 in igram napadalca. Sem Janč Kop, številko 5 in igram branilca. Jaz sem Domen Vetnik, imam številko 3 pa sem napadalca. Ime mi je Domen Nastor, nosim številko 25 in sem vratar. Sem Marcel Kobal, nosim številko 13 in igram desno krilo. Sem Vine Mašič, imam številko 14 in sem branilec. Sem Rok Potočar, imam številko 9 in igram centra. Sem Jani Podliknik, imam številko 10 in igram branilca. Moje ime je Matjaž Finžgar, nosim številko 24 in sem branilec. Sem Naj Žagan, nosim številko 1 in sem vratar. Jaz sem Amar Karjević, imam številko 20 in igram na branilcu.